jantayanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi ādhipati paṭipakkā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ. Paññattiyo: khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti. Puggalānaṃ puggalapaññatti. Samayavimutto asamayavimutto, kuppadhammo akuppadhammo, parihānadhammo aparihānadhammo, cetanābhabbo anurakkhaṇābhabbo, puthujjano gotrabhū, bhayūparato abhayūparato, bhabbāgamano abhabbāgamano, niyato aniyato, paṭipannako phalesito, arahā arahattāya paṭipanno. Upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Āmantā. Yo saccikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājaneyhi niggahaṃ: hañci puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Na tena vattabbe. Yo saccikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti micchā. Kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, sahajātarapaccayo, sahajāta Hetupaccayō, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. ปัจจัยเด้อ บาทโมพร้อมกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbe devā, sabbe devā, anumodantu, anumodantu, sotthinaṃ, sotthinaṃ, vata me dānaṃ, vata me dānaṃ, āsava, āsava, khayāvahaṃ, khayāvahaṃ, hotu, hotu. Imāni mayaṃ bhante, imāni mayaṃ bhante, paccayāni, paccayāni, saparivārāni, saparivārāni, bhikkhusaṅghassa, bhikkhusaṅghassa, oṇojayāma, oṇojayāma. Sādhu no bhante, sādhu no bhante, bhikkhusaṅgho, bhikkhusaṅgho, imāni, imāni, paccayāni, paccayāni, saparivārāni, saparivārāni, paṭiggaṇhātu, paṭiggaṇhātu, amhākañceva, amhākañceva, mātāpitu, mātāpitu, adinnañca, adinnañca, ñātakānaṃ, ñātakānaṃ, kālakatānaṃ, kālakatānaṃ, dīgharattaṃ, dīgharattaṃ, hitāya, hitāya, sukhāya, sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีท่านเจ้าภาพเป็นต้น มีท่านเจ้าภาพเป็นต้น พร้อมด้วยญาติๆ ทั้งหลาย พร้อมด้วยญาติๆ ทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ปัจจัย ปัจจัย ขอน้อมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอน้อมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ปัจจัย ปัจจัย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณพ่อปัญญา แก้วโทน เป็นต้น มีคุณพ่อปัญญา แก้วโทน เป็นต้น ผู้ที่ละโลกนี้ไปสู่โลกหน้าแล้วนั้น ผู้ที่ละโลกนี้ไปสู่โลกหน้าแล้วนั้น ขอให้บุญกุศลส่วนนี้ ขอให้บุญกุศลส่วนนี้ จงได้ไปถึง จงได้ไปถึง ดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณ ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้กล่าวนามมาแล้วนั้น ที่ได้กล่าวนามมาแล้วนั้น ถ้าหากดวงวิญญาณ ถ้าหากดวงวิญญาณ ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้กล่าวนามมาแล้วนั้น ที่ได้กล่าวนามมาแล้วนั้น ใครตกทุกข์ได้ยาก ใครตกทุกข์ได้ยาก ขอให้พ้นทุกข์พ้นยาก ขอให้พ้นทุกข์พ้นยาก ถ้าไปถึงสุขแล้ว ถ้าไปถึงสุขแล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ ตลอดกาลนานเทอญ jitavā yujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī